Үтүө күн буолуохтун, күндү көрөөччүлэр! Дьэ бүгүн биһиги Уус Алдан улууһун Тумул сэлиэнньэтигэр Алаас Эбэ диэн сиргэ кэллибит. Онтон манна сыспай сиэллээҕи, хороҕор муостааҕы иитэн, хаһаайыстыба тэринэн, улууска сыл бастыҥ фермерэ ааты сүкпүт Виталий Васильев диэн эр бэрдэ олорор. Онон дьэ бүгүн кини кытта үлэтин кытта билсэбит уонна кэпсэтэбит. Здорово, Виталий. Хайа, үлэ-хамнас хайдаҕый? Үлэ кэминэн баран иһэр. Төрүөх эрдэ буолан. Тока хынньалаң оҕустук үлэлии блин. Мантан хаастя апрель ыйтан хагаланара болу тохпут төрүөхпүт. О хагаланаана я. Онно я массовайдыылара болу олох. Күн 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 өрүү. Виталий оттон гран ылан бу хотон туттубун да? 15 сыллаха гран ылбыт. Онда бу хотоммун 2016 аллаха киллэрэн онтон үлэлии сылдьабын. 15 сыллаха Баһылай Петрович Алексеев баһылыкпыт туох ыҥыра манна кэлэҥҥин дойдуга кэлэҥҥин туох үллээйэн тыа хаһаайыстыбата үллээйэн ыҥыран онно киирэ кэлэн үллээн бу гран ылан билигин бу үлэлии олоробуппа. Хас төбө баарый? 86 төбө кыстыкка киирэн турар. Аны этэҥҥэ тон үлэлии олоробут. Дьэ киириэххэйиҥ. Таһырдьа тымныы соҕус, оттон манна хотоҥҥо сылаас буолар. Төһө улахан хотонуй уонна оттон утеплениета иһин хайдах турарый? Хотонум булаана уһуна 2 метрэ, антон тыга була кэтитэ булаана 12 метрэ. Манна булаана 73 панель 5 сантиметрдаах полистирол. 15 сылтан, это 16 сылтан этэҥҥэ сииктээх оҕус гынан баран үлэлии олоробут. Һин сылаас. Сылаас курдук Наһаа тымныйбат диye. Наһаа тымныйбат. Маннык үрдүк хотон туох эбит. Үчүгэй, наһаа туга суох эбит. Аа, үрдүк гына ханаада. Үрдүк гына ханаада. Оны түннүктэрин онон турар. Үөһэ турара хаас уоккан алыйбаккан олох. Аа, билигин кырыаран турар буолан. Билигин кырыаран. Это уонна таһырдьа хаар эмиэ хайаан турар, бүөлээн турар буолан. Аны сааххын иин бэйэн таһараҕын. Аа, аахпын булаана самоходная тележкайын туохтаахпын. Ол онон күҥҥэ үстэ таһарабын. Хас сылда иккитэ, уонна эбиэтин киэһэ биирдэ. Кыра кырала. Наһаа туохха хэниэ барыр курдук буолбатах. А так иккиэ буоллаха, иккитэ таһардаха таххар. Манна туох тейдахан. Бэйэҥ үлэлиигин онно? Эдьиийим бар. Эдьиийиҥ бар дии. Биир эдьиийим уонна быйыл булаана товарыһым Стас Румянцев диэн уол таһырдьа от биэрэр. Абыраата олох. Түннүгүнэн киллэрэҕин дии оккун? Аха, ол түннүктэр ол тураллар, ол түннүктэринэн. Онон химэн бараҥҥын тарҕатан Тарҕатан биэрэн. Дьөрү күндү көрөөччүлэр, саах тиэрбитигэр оттон маннык техника баар эбит. Ким диэн ааттанарый? Бу булаана самоходная тележка. Маны булаана туох үс скорость, төрт скоростаах, инитер скоростаах, уонна кэнитер биир скоростаах булаайа. Маны булаана хаваттанар не бу японскай. Маны инне хаваттаан бараҥын хаакын тиийэн баран манна олороҥун уруллаан дьэ баран уруллуман тутан бараҥын. А так бу торуһунан үлэлиир булаайа. Бу бу сцеплениетэ, бу тормоһа. Аны ылатлаан испитим. Кыһын тоҥорон иһин. Уонна булаана инне ручной тардаҕын. Биһиэхэ оннук туох наада суох. А так хайын олордоҕун. Хайын оҕолорум эмиэ манна хайыылар. Хатааһылыылар. Дигилер туххара тугары тиэрген аналлаах аналлаах. 500 килоға жери хайыр. Тоннан арын тиэр. Кыра маннык оннук маннык расстояние тиэрген. Кыра расстояние тиэрген. Олох авраллаах тэрилер. Ээ дии, маннык баар буолар. Маннык баар буолар. Онуттан бартын илиигитен бэҕэ да оҥоробут. Бартын илиибитен бэйэбит тутан хабан оҥоробут. Онно ти манна табаарыһым бар. Румянцев Стас Николаевичтен ол булаана кини мындыр өйүнэн тугунан тутан хабан техниканы бартын кини оҥорор. Ол кинини кытта бу иккиэн туох оҥорбут, поилка оҥорбут бу титигэр, ынахтар өттүлэригэр. Ол халлаан күөх иһит аҕалан биэрбитэ. Ол онон булаана ол бу улахан емкостан ол онно уу түһэр. Түһүр ди. Ити түһэн ити ол алларанан кинилерге ынахтарга уу бара турар. Ол тиийэн ынахтарынан постоянно уулуу тураллар булаайы. Онтон булаана бу тугунан булаана манан бурдук илиибитинэн бу өттүн уулатабыт. Насоһуна. Оккутун иин бартын тугунан киллэрэҕэй? Түннүгүнэн киллэрэбит. Түннүгүнэн киллэрэн тарҕатан бии киллэрэр. Бии киһи тарҕатан биэрэр дии. Сөп сөп. Ин туох үлэлиэххэ сөп диэ? Аа, атын өссө хынньалаҥ буолуо этэ туох баар буоллар, тысыгым баар эбитэ буоллар. Манна сааҕы ноҕуһу тиийэр. Ол Бэйэтэ маннык күрдьэн аҕалан күрдьэн аҕалан быраҕар. Нигитин хайыы булаххыт? Аа, ону былааҥҥа баар ону оҥоруохпут, ситиһиэхпит онно. Өссө да элбэх ба ынах тугар. Туохха бу кэлэр сылга туохха туох бу киһи семейный кыттан. Онно Семейный грант. Онно ылар киһи дьэ итинниктэри киһи оҥоруот. Уонна туох хайыҥҥа түтүөр ынах ыырга туох хайыхпын баран. Ынах ыан баран сразу молоко тугунан баран туохха түһэр гына оҥорор диэн бааллар дьэ хайылыктарга. Ол оннук оҥорор киһи. Манна кыргыттарым ыан бараннар илиилэринэн хайыылар, таһаллар. Аны кыс киһиэхэ ыараханма. Оннук ба. Ол иһин оннук оҥорон хайыыр. Автоматизированный оҥороххун Автоматизированный. Төһө үүтүүгүтүй холобур? Хайын 200-тэн тахха үүтү почти хайын ыыппа күҥҥэ. Онно манна хоох дии моллугузуут. Хоох. Оттуга дьаа. Оттуга. Иипин сотуга. Дьэ бүгүн оттон күндү көрөөччүлэр киирэн хороҕор муостаахтар хайдах туралларын көрдүбүт. Аны билигин оттон бараммыт онно дьиэҕэ хайдах дьаһанан олорор кыһынын. Онно дьиэ бар, онно олороллор. Онон үрдүттэн олороннор манна хотоннорун, хаһаайыстыбаларын көрөллөр. Ону тиийэммит көрүөхпүт. Дьэ оттон бу хаһаайыстыбаларын, хотоннорун көрдүүт, аны бу олорор дьиэлэрин көрөбүт. Ол курдук буоллаҕына Виталий эдьиийин уонна убайа манна тэҥҥэ олорсоллор. Анараа өттүгэр бэйэтэ бу бүттүөр олорор. Онно онно гаражтаах. Уонна дьэ билигин биһиги көрүөхпүт хантан хайдах оттунан олороллорун. Ону үчүгэй хочуоллаах. Ону көрдөрүөх билигин. Онно киирэбит. Уонна дьэ бу дьэ аруу унахата Виталий бу чоҕунан чоҕун кутар манна. Пеллеттен эмиэ барар. Бу була быйыл хаҥа турдум. Ноябрь ый хаҥа турбуппут. Хойуту хаҥа тымныла түһэн эрдэхтэринэ. А так саас ылбытым, онно бириэмэ суох буолан оннук быыс буламмыт онно турбуппут. Бу оһоҕу хайҕаатым аан туох эбит. Манна кутаҕын чоҕун. Бу бочугу баар. Бу бочугу бу баар. Маны кутаҕын туох курдук булаайы сиэтэҕин аайы кутан иһэҕин ба. Онно манна да кутаҕын. А так ити оһоҕун оттобаккын да хайаабаккын даҕаны. Бу бу емкостька чох баар буолуон наада. Уонна биэтэ буллаана шнектах, ол шнегынан булаана тугун биэрэр. Чоҕун биэрэр. Уонна ити иннэ иһигэр умайыы барар булаайы. Уонна бу буллаана өйө, ити буллаана манна буллаана туох хайыр. Компьютер. Компьютер диэбит курдук. Инне биэн тугун туран биэрэн бу кыраадыһын бу билин биэн биир кырааска турар. Уутун кыраадыһа биэн бииргэ турар. Бу төрдөн биэстэн аҕа уон биэс кыраадыс киирэр тугу. Төһө бар хылтыхха Аны үргүлүн биэрэн. Дьиэ миһигэ буллаана наар биир кыраадыс. Сүлбэ биэс сүлбэ алта. Алаас. Оны тугунан үрдэрди? Поддубтах, ол поддуб тыһыр ди, ити үрэ турар. Поддубунан үрдэрэн биэрэр. Көрөбүт. Бу маннык курдук хайыы турар, үлэлии турар. Оны кыргыр алаан чоҕун үөһээттэн быраҕа турар. Бэйэтэ улаана уонна чоҕо инник аллара хайаан иһэр. Түһэн иһэр, умайа-умайа. Маннык туоллаҕын аайы аллара баран иһэр була. Төһө чох барарый холобур? Күҥҥэ эгин. Мин диэм утепление деген хоох. 15-те 15-тээх брус маһанан турар. Бэс маһана. Онно булаана где-то 6 биэдэрэ. 12 биэдэрэ эбит. Кыракый. Хеттэлээх биэдэрэлэр. 12 биэдэрэнэн биир сукка туран. Чоҕун булаана хаалда аҕыйын буолан билигин хайыбын. Киһээҥҥибин кутабын, уонна хасадааҥҥыбын кутабын. Оннук кыстаан олоробун. А так биирдэ барытын кутаайыстаххына буллаана, а так туохха оннук кутаҕын пеллетка. Тоҕус толору кутаан бараҥҥын машиналыйбах. Пеллетка туга да суох буолар. Күпкэ бүлэ, күлэ. Пеллет диэн маннык кыракый мас курдук. Мас курдук. Маһы маннык хайааны тугутай эпиикэтин пресстааннар туоҕалар. Эпиикэ пресстаан оҥоһуллар дии. Оҥоһуллар. Эпиикэ куттахтартан эпиикэ аһар түгэнин уойаалар да. Эпиикэ уонна ол пресстаммыт туох кэм туох булай. Эпиикэни пресстааннар элбэх эпиикэттэн туох таһаараллар пиэлди. Чох бу үчүгэй чоххо ваша уһубай булар. Харбалаах иин чоҕугар ваша олох. Үчүгэй чох туох буолуохтаах дии? Бытархай буолуохтаах. Бытархай буолуохтаах. Чоҕу бытархай буоллаҕына үчүннүк бэйэтэ быраҕа турар, оччоҕуна оннук чохтоох буоллаххына дьэ үчүгэй. Бу маннык бу мин оһоҕум хола бу маннык курдук тугу чоҕу хиир. Маннык чоҕалар. Ити булаана ол шнегин туга бу маҥката объема улахан, 130-таах дии. Ити 90-тан хаҥаланар буолан, 70-тан хаҥаланар, турбаттан хаҥаланар буолан, ол оннук тугу улахан буоллаҕына, төһөнү улахан буолар, оччонон маннык чоҕун практиката улахан буолар. Ол маннык тугу оһоҕу ыланнар да хайыахтарын сөбүбүт. Бэп баайбыт. Дөрө оннук дьаһанан олороллор, хаһаайыстыба оттон биллэн турар биһи кыһыннар олорор буоланнар оһох биир тыын боппуруос буоллаҕа дии. Хаамайты. Уонна бу туга диэн буллаана икки подачалаах үсэ. Биирэ буллаа дьиэҕэ барар, уонна биирэ буллаана туохха гаражка да ыытыаххын сөп, илиибэтэ буолан маннык илии туһуунарга ылыаххын сөп. Икки подачалаах булаа. Ол иһин булаа бу көрдөрөрүнэн булаана икки температураны көрдөрөр дии бу. Бу биирэ дьиэтин кэлин көрдөрөр, биирин булаа бу манна кола гараж тутуннахына гаражка ыытаҕын бу. Онно ол температуратын арый кыра гынаҕын бу гаражкын. Сөп, сөп, сөп. Бу Золотой диэн былаана Россияҕа туох хаам улахан фирма оһох оҥорор. Бу Урал, Урал Красноярский крайга бар. Уонна бу аата була бу оһох фирма Куба диэн ааттаах. Виталий Ботто манна олорон үлэлии сиригэр дьиэтигэр киирэн кэллибит. Олох көтүөннүйбүт сылааһы үчүгэйдик батарея сылааһынан үрэр. Онон оттон дьоттон саҕалыыр хаамай ыарахан буола дии бастан хаҕалыыр. Хаһаайыстыба тэринниэххэ диэхтэ. Эн буллаҕына тон хоппардыы сылдьыбытын, куоракка олорбутуҥ, онтон дьэ туох анааттан дьэ манна дойдугар тиийэн кэлбиккини төннөн. Онтон 15 сыллаахха, 14, 15 сыллаахха буллаан аха. Тугум Баһылык Баһылай Петрович манна ыҥыран кэлэн дойдугар тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээйэн ыҥырбыта. Ата биэм даҕаны хайыытын кэлэр баҕалаах этим. Онно төһүү буллаайы. Онно кэлэммин буллааны манна туохха СППК Алаас эбийиэҥҥэ туох председателинэн бастаан киирбитим. Ону биир хайын үлэлээн бараммын баһана хайса буолбутум. Уонна баһана этэн баһана хайса буолан бараммын ол граҥҥа кыттыбытым. Уонна кыайан истэҕим дии. Уонна ол председателин бүттэҕим дии. Уонна биэм тугунан бардаҕым ипынан. Гран ылыытыгар хин Гран ылыытыгар былааны ыарахаттар бааллар бааллаайа. Бастакы ол сыл былааны иккитэ буолбута. Бастакы тугар былааны ылбатаҕым. Онтон иккис көлөөнө булана ый курдук буолан барда. Өйдөөбөппүн. Буолбутугар киирэн онно биэрбиттэрэ. Иккис сырыытыгар ылбытым. Сүбэ ама ыйын хантан ылар дии? Бэҕэ толох күддэн иһэр эбит. Аа, илин хотон күддэн истэхпит дии. Барытын бииргэ бу дьиэни хотону туппут буоламмыт дьоло. Уонна туттары баран көрөр буолахта. Аа, туттары баран көрөн. Ол иннинэ бастаан хаас көрүлээбиппит хотоннору. Баһылай Петрович илдьэ сылдьан көрдөттөрбүтэ. Онно Мээх Хаҥаласка тиийэммит, Тумулга тиийэммит. Онно ол хотону тиийэн көрбүппүт. Үчүгэй бааза. Лохуум баҕайы. Сып-сырдык, хайын хаас былай. Ырыа барбыттар туохтан. Хайалыктарыгар. Онно хотоҥҥо киирэммит онно көрбүппүт. Онно үчүгэй этэ. Онно үчүгэй хотонун соло. Аны оннук хотонноммут киһи диэн баҕа санаа хайаан хотон проектан оҥорбуппут. Ото билигин санаатаххына хөпкө дьаһаммыт буолуохтаах. Хаастыы хаастыбытыгар диэки хорҕор муостааҕы иитии өттүгэр барбыккыт хөп курдук буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэх отто билигин кистэл булбатах сүөһү иитэр киһи аҕайаан иһэр. Онуттан бу санкцияларынан да туохтарынан эт-үүт өрүү наада. Таһыттан киллэрбит буолуохпут. Бэйэбит баар ордук буоллаҕай. Үүтүнэн олорҕоттуу эбэтэр эт эмиэ хайыыт? Онтон биһини үүт диэн буллаайы. Үүтү ылан онон хаччаланабыт баһайын. Үүтү ыаммыт онон хаччаланан. Манна биэбитигэр туох баара туолар. Үүт тутар. Аа, собуот диэн курдук. Собуот. Уонна буллаана. Бу тумул бөһүөлэгэр мин эрэ ИП-бым. Инньэ гынан үүт тутар тэрилтэбит былаана соҕотох буоламмын хайаабат. Кэлбэт. Эрдэ кэлэр этэ. Эрдэ кэлэн үүтүнэн молокуонан кэлэн ылан бараллар этэ. Онтон ити тохтотон испиттэрэ чаанайдары. Онно кэлбэт буолан хаалбыт. Соҕотох киһиэхэ кэлбэттэр бу. Инньэ үчүгэйдээн туттарабыт. Ону биэм нэһилиэнньэм нэһилиэгим тумулбар инник туох ИП-лар элбээннэр хайыбыт буолар, туттарабыт буолар, сүшү буолар. Хас даҕаны өссө хаһаайыстыба диэбит курдук. Христианскай даҕаны да. Тэринэллэрэ буоллар, баҕа санаам буолбу. Оннук. Уонна улахан Ыҥырыы ороҕон буолар. Биир дойдулаахтар кэлэ. Мин санаабынан туох ба, хотон дэриэбинэттэн арыый тэйиччи туруохтаах. Тойдогун кини иһин биир туох була, наһаа араас буолбатах. Хыта датын холобур дьэ, ол иһин бөһүөлэккэ булаана уруук хэбиэскэ хаҕына сүүһүн ырга баҕардаҕына туох туох иһэ бөһүөлэк киһи барыта ынах хаҕа буолар. Таһырдьа уулуу бараллар булаайы. Онно гынан булаана көрөргө эмиэ неэстетичнэй оһох бааллай. Ол иһин онно да алтаан холобур улахан хаһаайыстыбалары арыый дэриэбинэттэн тиийчи туталлара. Бүгүн үчүгэй Ордук тиһаныбын. Ордук буолай. Биэн биэмчи олорон булаайа. Инньэ гынан булаайа дьоҥҥо мэһэйдээбэххин, дьоҥҥо кытта кыһыссыбаккын, илсипэххин. Оннук олороҕум. Ынахтарын бэйэҥ аттыгар Бэйэм аттыбар бааллар. Ата сайылыктааххыт да эбэтэр манна үрдүгэр сайылыктаах? Оо, манна үрдүгэр олоробут. Аны дьоннор хайылыкка олорорун истэ ханна хайылыкка бараҕын дииллэр. Оннук курдук. Ата гына хайылыктаахпыт дьиэлэйин ол онно уот хитимэ баар этэ буоллар аныгы үчүгэй хис аныгы туохтаах ходуһалаах. Онну көһөрөн биэри хоһоппобут. Хайын онно көһөрөн. Маны такаллар дьоннор. Онно сахатахтарына сүөһүлэр олор биллэ уойар аһылыга буолнай бу. Үрэх хүнньэ уонна олоху балаастар бааллар, олиен онно олох хайытыр. Алаас хийбит сүөһү уойар сүөһү буолаллар. Сөп сөп. Онуттан дьиэ кэргэҥҥинэн оҕолорун көмөлөһөр буолуохтаахтар. Оҕолорун улахан дьоннор буолаарга. Хайын кэлэннэр ынаҕыыллар кыргыттарым. Уолум оттоһор, кыра уолум улаана иккис класс покаатын улаханнык хайаабатын рамман иккис класс оҕото билигин улааттаххына ким улахан бараан диэтэххинэ фермер буолуохун баҕарабын. Оннук оҕо хайах буолата. Оннук буолар. Инни диир оҕо айах билигин билиҥҥи үйэҕэ дьэххэ. Онуттан хөбүлүүрү от айылҕа сылдьары. Манна дьарын ытык хөбүлүүр олох. Киэҥ-куоҥ. Киэҥ-куоҥ. Олох дууһалыын арыллар быһалаах манна кэллэҕинэ. Талбытынан сылдьар буолар. Кэлэн баран куоракка баран ыйытаха суох. Өбүлүүр аан. Оны кырырдааттан иҥнэҕинэ сүрүн. Уонна НВК уһуллан наһаа баҕарар. Уонна дьоммор эппиппин миин кэлэн ыл барамын уһуллуом этий. Уолбар привет, Влад. Дьиэ кэргэн бизнеһин курдук буолар да? Оннук курдук. Убайдар, эдьиийдэр, оҕолор. Бырааттар кэлэн көмөлөһөллөр. Бырааттар кэлэн окко да? Окко. Оттон кыһынын бэйэҥ бэйэҕэ сылдьаҕын диэн. Ол иһин механизированный была олоҕо оҕо буолуо. Самое главное туга булай новуга хааҕа. Ынахта барахсаттар. Моҕоллор моҕоллуулар оҕо. Эһигитини циркаҕа тоҕолбаттыы диэн онтон эһиги хаахыт наһаа элбэҕэ бэрт буолан цирка албаттар диэн моҕоллоллор. Хас хамсаныыларын аайы туалеттара туалетта. Ону тэн бэйэм манна сылдьан эрэ ону маны эксперименнээн көрөр кинди. Холобур, осеменение үлэлэһэн көрөр киин бэйэм. Иллэрээ сыл үөрэммитим. Осеменение иһин табыллых курдук да. Былырыын осеменение хайаабыт туохтарым почти 100%, 80% төрөөтүлэр бу. Ньирэйдэр айын улахаттар. Былырыын баччаларга тосадар ньирэй боҕолордаах этим. Он баһайын только Огунньуйга дии. Туттуратым дии. Хонумсах курдук хайыыбын быһалаах. Оттон хайан көрөҕүм, үөрэтэн көрөҕүн? Тугу иһин олордон көрбүтүм ээ. Туотай маннык гидропоника ини. Ол гидропониканы манна олордоммун үүннэрбитим эбиэһи. Эбиэс уонна ячмень. Ячмень ордук эбит, чем эбиэстээҕэр. Хэттэ күнүнэн уже ото бачча буолар. Оккуох массата. Түргэнник таххар дии. Түргэнник таххар. Иккиэн таххаллар. Аһын уонна түргэнник биэрэр буолар. Иккиэн түргэн таххаллар. Ону булаана эбиэс кини булаана хиннигас баа буолар. Ото. Онтон туох кини ячмень кини була улахан баа буолар. Ото. Күөх массата. Оны биир күн ууга сытыраан, онтон уҥкаайгын ылаҥҥын ууттан чиркээн бараҥҥын сууйан иһэн бараҥҥын ууга сытыраан, ууга сытыраммын иккис күнүгэр ылаҥҥын маннык иһиккэ кутан бараҥҥын бүрүйэн биһэҕин таҥаһына. Халапаанынан таҥаһына. Уонна сылааска тураҕын. Оҥкуйа маннык туга тахан кэлэр отростары. Ону ылаҥҥын маннык сантиметр курдук халыҥнаах иһиккэ ылан кутааһын. Онон хэттэ күн иһигэр оҥкуйун бачча буолан үүнэн таххар. Ону уутум хайыахха наада. Постоянно кутаа диэххэ наада. Онно насос иин оҥорбутум. Онно маннык полка оҥорбутум. Маннык самотекка бурдук түһэр гына. Хэттэ туохтаах. Оны үөһээ була маннык турба турбутум. Онно самотеком туох быраҕар, уу быраҕар. Ол уу быраҕан баран онто маннык самотеком уута түһэр булаайы. Аны ити уокка холбонор розетка туох баар буолар маннык таймердаах. Оннугу тураран насоскар. Уонна биир мүнүүтэ холбуур этэ миэнэ. Уонна 2 чаас буола-буола 1 мүнүүтэ холбуур. Ону хайаан маннык уутун бэйэтэ маннык түһэрэн таһааран маннык хайыыр. Быраҕан уутугар арыйбаккын уу кутарга. Уутун бэйэтэ кутар. Инженерный оҕустуохтаах гыммыт куйдааҕы кини. Ону уже төбөбөр баар булаайа. Билигин буолар маннык туспа дьиэ да тохтоҥ оҥорон баран гараж тутуннаха халаас сиргэ табыллар эбит. Өссө. Аны туран сыр иини оҥорон көрбүн да. Сыр оҥорбутум. Онно сырованньалаах дии. Сыроварнябыт бу турар. Аха. Аны булааны маны була Атыланар да специально. Атыланаллар. Интернеттен касан olдum. Бастаан лаптар деді ачпытым. Иһин. Онтон булааны оҥотторбутум, онно булааны бу эйэ бу бар хеп. Манна булааны үркүн кутаҕа манна. Бу иһигэр була уу бар булай. Иһигэр туспа уулаах. Ону була манан уу кутаҕын, тугун үүт кутаҕын уонна үүкүн пастеризациялыгын 82 градус киири сылтаҕын. Ол сылтаан баран бу манан тохтордаах рубашкалардаах онон тымныы уу ыытаҕын. Эп уонна үүккүн буллаҕына сойутааһын. 32 градус киири хойутаҕын. Ол хойутан бараҥҥын дьэ манна закваскаан бараҕын. Закваскалыгын бараҕын бараҥҥын. Закваска атыыланар. Атыыланаллар аха. Чаас курдук буолан баран маны хайытаҕын. Ону биэтэ олох бөлөнөхсүйэн туох буолаалар. Ону хайытан бараҥҥын ону буккуйаҕын. Буккуйдаххына творог курдук курдук горох курдук буолар. Ол оннук буолбутун кэннэ дьэ ылаҥҥын туохтарга куталлыгын. Иһиттэргэ. Иһиттэргэ. Иһиттэргэ куталлааҥҥын 5 киилэлээх ол туохтара бааллар диэти. Итиннэ уураҥҥын бастатаҕын. Ити мас туралла бутта. Ээ бу пресстэрин. Манан пресстиин Ити пресстиин. Маны Маны удук туран бараҥҥын иһиккин ураан булай. Онно буолан хайаҥ маны туохун ураан ыйааҥҥын. Оны бастатааһын. Түһэн иһэрдэ. Түһэн иһэр. Уута таххар булар. Оны хайаан Уонна манна туох иһин оҥорон кефир. Эмиэ үккүн кутаҕын, эмиэ пастеризациялыыгын. Ол пастеризациялаан бараҥҥын туохун кутаҕын. Закваскаан. Закваскаан кутан бараҥҥын 12 чаас туран баран кефир буолар. Чо эксперименин буолна бутта. Кыры-кырылаан. Кыра-кырылаан. Көчөллөттөн хагалаан да. Бастаан булана ыллаам дии. Онтон көчөллөй бу. Дөрү күндү көрөшлөр оттон Виталийга мактаныхайын бэйэтин хаһайыстыбатын оннаттан биһигини көрсөн кэпсээбитигэр оннаттан киниэхэ оттон туох баар баҕаһанаата туоллун, хаһайыстыбыты кэҥээн истин, оннуттан хороҕор муостаах хонуу муҥунан, сыспай сиэллээх сыһыы муҥунан буоллун диэн баҕаһанаабытын тиэрдэбит, оннуттан тыа хаһайыстыбатын хайыннара сылдьар киһи буоллаан. Онон барҕа махтал. Аха, онуттан күндү көрөөччүлэрбит этэбит, эһиги Виталий Васильев курдук үлэ дьонун билэр буоллаххытына, биһиэхэ телеграм-каналга Эр Бэрдэ диэн булуҥ уонна оттон ханааларгытын суруйуҥ, оттон биһиги эһиэхэ этэбит, аныгыскы биэриигэ көрсөхө диэри.